narukjakliya phatar hasteo thangdihini sajago Khoroksa Tiprajwk nijini 1.5 bosarni bwsano phaloinai baireo khari thangka 2 মাস কাহা বেড়াইয়া থাংমাসি তালে বসাসি ফালই 25,000 के फालई थांहा भाई यहाँ पे क्या हो रहा है भाई यहाँ पे क्या हो रहा है Norok bo shocking nangjakhna norok haike ang bo shocking nu nangkha bahike umhaike ongman hinoi umoni reason kha dolok child marriage je kom boyesano buma pha kai rekha ka ba umhai nong sinaita main muda tamo umunok na kisang kaham ke ang sainai dolok main muda kumhai si khoroksa Tiprajwk nijini bwsano phalnai bini mungkha sima jamatia bini bwsani mungkha niranjan jamatia borokoni kaida koi 3 বছরনি pore khoroksa chraiyongkha umonyogla sima jamatia bo bini buma nokho beraina hinui thangoi a 1.5 বছরনি chraina phaloinai tai khoroksa chalab affair tongma bogoi 25,000 ke phaloi haipano sima jamatin buma borok surogoi nahar ka chraina 30,000 ke tai 5,000 rang besi marioi umai borong taitam sacinai je posu rokhane chipasa kamacha ka asokino chidege pumuta o Tiprajwk le asokpan chongya norok hinkemun taitam saram suk tolo comment kai sadi next update angkha dolo kaisa video tabu asok makin social media tejisi viral ongi thaka obongkha kamangko borok ni bukha biching daud dong tamo Tipra sarok dehni kamangko borok no umai question khai tongta kaisa video kha dolok chala khoroksa puri khorongni umai ke Manjakha ta obono toini kabangko lokurong bukha biching kaisa daud tongo hinke on daud no tini ang clear khaina dol o video Tiprani bidia Tipra sarong mukhang solo haipano Tiprani bidia borong kok samandok khnai mangkna obo notice ni video si dolok mane Assam Arunachal je kunu jagani phano ongimanuta I ongimanu je mukhang rangke chin Tipra sanon solo je burui tongnai Tiprajwk no solo ongimanu haipano bo chini Tiprani video ta next update angkha dolok jung jotono bukuk sanjanan to chuba lekha kisa misa panu tabu hainu haitai khoroksa bukukno jung subana nangi thaka bini mung angkha hasina deborma dolok jung jehaike bukuk sanjanan chuba lekha tabu jung phaiji palkhe bukuk hasina deborma no palkhe chuba lainai tamu hike chin Tipra sarok to bahai saiman norok kamkeno rang paisa kuroin bagoi naijang miabu jung jotono bo jiutai saimana bunango norok hike QR code no ma khana on jaga jotono jasuk mansak chuba lajita longka jotono ani sak belai hamyangni tongo Tiprawa doctor naijangmani bo narukjakliya phatar hasteo thangdihini sajago jeng thangna phanasi je tongmani bai je noko chukti chugyati khaye naijagui paikha tabuksuk jora te rangpuisani bagui jeng thangi manliya phatar hasteo borokai thangdihini no sawi rika jengno geiseng rang kri bai noko asugui ma tongkha rangpuisa krini bagui belai no cost tongo sas cost tongo yakung yak sawo busak phuliwo ke abuno lukurong thani ang koinya mutungo anubu kisa subadi je mansak je chuksak kisa panong thun anu kisa help khaija Hey guys, phungka ham jotono no tabung thumba jotoro tuisimi khopjana kha again no manai sorry manai hasinani message mani rekhang norokni bwskang ang haino hai tai waisa koinani koimung tu hai phaikya norokni help nango shirin Tipra sarokni help nango khakowar khakotor bai khei je manchak jono kicha ke chubanani engthum ang miawo
어머나이 하시냐 바이 꼭 샤이냐캬 플러스 너로보 빈 꼭너 크나냐이디 뭐 삭바이 탕 비디오 레코딩 카이버로 허작 동거 아노 hingke norok je mancha khoksang thu khongning thu ngari maya hangke ke bo share pano khairi do video no o birun bisingti pano bui nang tini ri me pante khoroksa ri mane mano nang ri maya chubi maya ang to pante khoroksa chu tongphro o video no gi mano so hingke ang norong chot to no koyo je mancha je suksak sengbono bo haino hai manai sanjana to onya borok no support khaga event tabuk bo khai tongo and khaina bo nango bini je sak jaya sa sung khaino thangnai nalei no thanglai so tabuk manai hasina bo haino omti haino belai ke jingjalo kalaijak but naijagi doctor rok naijagi mayangi tong harang kre ni bagai tai bini te bo obo ko kalaijak bipoto kalaijak je kisami sa cholui tong mani bo a choli tong mani bithi pano se o tirprawa man thogya hani sawbo ko kre angtini nokhore je jaga bisi je kuno bithi man thoga a jaga dukana thangi nai nani hini chongi tongo agar tolawa ta ke naigena ta man khaika ang norong no ambo sanai man khaman ya ke please norok please je man chak bono kisa chupadi ke bono already no doctor bo sari kapo orong liya nang phataro thangai naijak di hinita ke bo phataro thangnai jangna ni rang borok gri borok ni tongkha kai to ang bo naijak no mo naijak aba saimon rang gri ni bagni to thangi mayangi tonglayo olo to thangi jadang madang lai no thangi de bipot lai no hai hini ma wan chu rang gri ni bagai ke asuk no sana yang asuk ko bo sana rong jaya norok no ang koyo je manchak je chuksak khoksang thu khongning thu kisa bkha mayangai chubaja badi hambai ai bo tamo shanor bo kisa khna winai di angke tai o scanner ro bini scanner no bo o jagao judisi limit rok ngi thanga ba thangya rok pa ngi tongka hanga kai ang ani sakbai thangni scanner bor nai norok oro phanor di judisi binoro try khai di binoro fast khai di binoro ungya ngi tongkha ro hormaya rok ngi tongka anoro phan try khai di hingke ke ang phana bono sakbai thang ya phanai he ke ya phan maya hanga ka ba ang bengo thangi pano rang danai apusuk nang norok no koyo o scanner ro bono je manchak je chuksak please norok kicha chubaja badi